inhlokomo yetandla Nkulunkulu wethu. Hallelujah. Konke lokukhona konke wakudalela yena. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Ngithathe leli thuba ngithobe ngibongele naMongcwele ukuthi abe ingxenye yalo mbuthano wanamuhla. Haleluya bazalwane. Bese ngiyabingelela kubadali bethu enkosini the apostle namake apostle umndeni wakaMasilela egameni lenkosi. Ngibingelele kuto tonke tinceku taNkulunkulu latibekile kule ndlu bazalwane kusukela kubabe uMkhwanazi nemndeni wakhe wonke kuye kuto tonke tinceku bazalwane haleluya kuye kubo bonke tinceku temakhaya haleluya kubapriest haleluya bobabe labanxusele emakhaya abo kuNkulunkulu haleluya lithi livi laNkulunkulu Jesu inhloko yendvodza haleluya bese indvodza iba inhloko yemfati haleluya bazalwane lokusho ukuthi bafishane bobabe baba priest kulamakhaya uNkulunkulu abanike wona haleluya bese ngiyabingelela tonke tinkomati kubomake basiti babobabe sibonga nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu nangabe tintfo tibuta kuye ukunika naku lokutakuphelelisa haleluya nangabe lo make lonaye wamthola uNkulunkulu haleluya uba wekuphelelisa lokhu longiko wena haleluya amen bazalwane siyambonga nje uNkulunkulu ngalokwethembeka lokho ngoba kulesinye isikhathi lama better halves sitholana siledzakeni but akayi ngaloko uNkulunkulu haleluya uyathi kulesinye isikhathi ukhanza ukuthi khani niledzakeni noma bese nitholele but le mpilo iba matima but immediately nibuyela kule order yale mpilo noma ke kule order yalomshado nibona tintfo tiyabuyela nje tiyahlangana haleluya khanza uNkulunkulu soyasusa konke lebekusandla sasathane ulahlane usala ufaka kuphila kuphilwa bungcwele bakhe haleluya bazalwane kude ke nesono langengakhona ukusithethelela yena haleluya lithi livi lakhe tono tethu noma ngabe setibovu njengengadi yena uyatigeza tibe mhlophe njengangcocwane haleluya bazalwane ngibingelele bazalwane kubantu bethu abasha bethu haleluya siyabonga nje ukuthi lesuku lwanamhla libitwe ngabo haleluya licondzene nabo haleluya bazalwane bingelele nabancane bethu labasakhula abasha nabo bazalwane lesinye isikhathi encenye siye sithathe nokuthi le milayeto lephuma la isemincane ngaleti ngcondo tabo haleluya kanti bayathatha laba bantu haleluya bayathatha bayamuna kungako nalokhu bashiya emakhaya sebaliphutha haleluya ngoba bathi labadadisha ingqondo yomntwana ngalesikhathi asemncane lo mfana ufanana nepage leli blank lelimele kubhalwa haleluya nasithatha ke thina singabhali nakwaNkulunkulu ngeke leli page lichubeke lihlale liblank haleluya sathane amathuba uyawasebenzisa Amen bazalwane. So ke nasitawusheshe thina sithathe simnikele uNkulunkulu sibhale naku lokhu kwaNkulunkulu. Bathandonzeka abantwana bethu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngigama lami ngingumake ngingulamabuza. Haleluya. NgingwakaMasilela sibongo. Amen bazalwane. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi wangendela lomusa wekuthi ngimthole macondzana noma kangithole macondzana ngathi ukuthi ngimuphi wathola muphi but nje ndawuthi wangithola ngoba nguye lo wedakini ngaleti ndzaba haleluya then eh, labaningi bazalwane lekukhasi namuhla bangena noma ngayini haleluya lesizi laNkulunkulu there will come a time lapha khona uyowukhanza abafati balishumi Haleluya. Bethe endvodzeni batawuncenga bathi simane nje sibitwe ngempito lakho sitatendela konke lokunye sitadondla sigcokisa sente konke kuwe nje simane sibitwe ngekuthi sibafati bakho. Haleluya bazalwane. Sesifikile bazalwane leso sikhathi. Haleluya. Sesifikile lesikhathi. Amen. Whereby Lomubi uthethe lusha ngalesikhathi kusikhathi sekuthi ngabe uNkulunkulu ubahlanganisa nema partners abo abathathe sathana bakhume haleluya. Bakhunge ngenkhanuko, sexual immorality, such that baze bantwana bethu bagcine bangadi ukuthi lokungiko ngikuphi. Haleluya. Whereby lesikhathi sanalo na uthi uyalalela abantu bethu imikhiba labayendako nge-sexual immorality bazalwane yethusa hlasimulisa gogo. Whereby abantu bethu sowubakhanda bente emaphathi ubitwe nje iphathi kuthiwe sibabe sisephathini baze bayiphe ligama bathi sex party. Haleluya. Whereby lapho kuyabe kwentiwa imikhiba ukugilwa tiga nanoma engangibani adibana naye. Haleluya bazalwane. Sathane ubathathele abantu bethu wena ngazi uthi le mpilo leyo kumnanzi. Uthi le babe ngambulena kafakaza wathi Sathane kuba nesikhathi ayeke le ngcono sinangakakwendi lokho kude indlela lokeva ngayo kumnanzi. Nalabantu bethu lebazalwane bele Sathane bathatha ngathi kumnanzi kulokuba free nje kwenta noma ngayini. Haleluya baphuma ekhathi ebandleni bazalwane bayogila tiga. Lesinye isikhathi nathi nebatali sibe bede ne-idea ukuthi abantu bethu balahleke kangakanani. Lela kusuke kunalo mkhambathi khona lokhu nje sathi ukuthi balethe ikolweni. Haleluya bazalwane. Sathi sine ukuthi balethe ikolweni kani kuba nemalanga webhayi baya-organizana kuyodliwa ama-drugs kuyogilwa tika imikhiba. Athi ke sathane no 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 ungakucabangi nje tindzaba tekuthathwa nekuthathana because utawuluza nako. Ahlale umflomusha ahambe lamalanga ambothote sathane abe mancikancika. Sisesengcile lesikhathi. Haleluya naleli live selibona ukuthi kwake kwaba nemuntu. Haleluya bese uyaqala uva ngathi ngabe kukhona lokuthathako. Sengilapho ke lasebatawutholakala khona bathi nje nasi manje sabidwa ngelibito lakho because indalo yaNkulunkulu ihlanekele. Haleluya bazalwane. Na ufundza livi laNkulunkulu bazalwane kune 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 kunemagods. Amen. Tithixo. Kuna kunalesinye lesibitwa ngekuthi Molaki. Haleluya. Kuthiwa manje bekuyinkosi ye-fertility. Haleluya. Whereby bekuhamba kuyonikelwa kuyotinswana. Amen. Unikelwe ngebantwana kuze ukuthi la lona lonikele athi ukuthi khona lekumele akubenefit. Haleluya. Bunjinga kuba fertile kwempilo yakhe ngaba setimalini ngaba emasini ngaba ngibona le mali abantwana labaningi. Haleluya. Bebathi ukuthi the time banikele ngalabantwana babulawa labantwana then basijabhisile ke lesithixo then sona ke sitabanika lengcebo. Same thing nanamuhla bazalwane. Lokhu nje sikhuluma ngelikhetho tiyavakala ngalamanga natindzaba tekwebiwa kwabantwana. Haleluya. Ephepheni nje nanamuhla kuthiwa kutholakala imoto lapha emhlaleni layishe abantwana labangithembe bafana. And emaphoyisa nakababuta bathi bekuyi road block kutholakala ukuthi abatali labantwana labagcoka imoto. Bahamba namunye lomncane nami lomnyama loluswati nalomunye lo uyetheke. Akwathiwa ke ukuthi bamixwaphi. Haleluya bazalwane. But siyathi ukuthi le mikhuba yalomubi idlangile bazalwane akusiko Swatini kuphela. Akusiko futhi eAfrica kuphela. Haleluya. Whereby kugilwa tiga kunikwe kwentiwa abantwana imihlatshelo yemalathi la wrong. Amen bazalwane. Whereby letinye tintfo tenteka la mpilweni sicabange ukuthi kuchubeka nje kwetintfo. Haleluya. Kanti emandla alomubi satheke over. Haleluya bazalwane. Whereby tokhandza kuphileni kwethu sekuhlangana lamava ahlangana asayina phasi kuthi kulilungelo lakho ukubulala lisona na ungalifuni lokuthi sowulakhile na uva ngathi awulukhanuki libulale abhothe lilungelo lakho. Haleluya bazalwane. Athethe amandla lo muntu keja ke nasowubuka bazalwane tiyahambelana letintfo because icala lenzaba ngekuthi sathane abhebhetele lo moya we-sexual immorality whereby aze afike esigabeni lesithi akube simple nje ukuthi noma ngangibani alale nanoma ngangibani kuze bafike esigabeni sithi kusayinwe phasi kuthiwa bashadane bodwa labajuna lofuna kushada nalomjuna kente njalo nalofuna kushada nalomsikati ashade nalomsikati abente njalo lilungelo. Amen bazalwane. By so doing ekuphihika kwale sexual immorality vele bantwana batawuphuma bazalwane. And ke ku make up for that to get rid of loko batawubulawa vele. Atawuya ngengetela nalamavela asayinako because nawungakasayini tawugcina kuthiwa siyakuswisha kulokhu ngoba ufuna ukusayina sinakakho ababulawe bantwana. Amen bazalwane. Into letikhathi tekugcina. Haleluya. Sithi bantu labasha sithi kuseyinkonzo yenu le. uNkulunkulu kwangathi anganiphe inhlakanipho. Haleluya. Nikhona kuba nemehlo akamoya tibone letinto bazalwane. Haleluya. Ninga singahambisi kwalabahambe ebumnyameni kanti sithi sihambe ekukhanyeni. Amen bazalwane. Ngiyati bazalwane lokuthi lesinye isikhathi tawuthatheka ngathi letinye taletinto atisithinti thina, thina sesingcwele. Amen. But iqiniso lithi siphuma langekhathi siyokwenda tinengiso phambi kwaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ngingimake nje bazalwane, sifiso sami singukuthi ngingamjwayeli uNkulunkulu. Haleluya. Ngingahambi ngemandla ayitolo. Haleluya. Ngoba nginaka ukuthi nawufunda incwadi yaMateyu, haleluya, nawufunda incwadi yaMateyu lapha ku chapter 16, amen bazalwane, lithi leli laNkulunkulu lapho Jesu wake wabuta abafundi bakhe, wababuta ukuthi labantu bathi ngibani mina. Amen. Lithi ke baphendula bathi labanye bathi uElijah, labanye bathi uJohane. Haleluya. Lithi ke kwabe siyayiguqula lo mbuto ukubhekisa kubo ukuthi nine-ke nithi ngibani. Amen. Mvakala ukuthi baphendula Simon Peter. Haleluya. Wathi wena indodana yaNkulunkulu. Amen bazalwane. Uthi ke Jesu Simon Petro lokhu akuqhamuki kuwe, lokhu ubulelwe ngemazulu lokhu. Haleluya. Manje ke ngenxa yaloko uthi emazulu akumbulele wena lento le. Haleluya. Nami ke ngithi wena nyalo sowuPetro. Haleluya. Uthi ke etiwa leli dwala leli nguwe Petro. Ndawo lakha ibandla lami. Haleluya. Uthi leli bandla lami nemasango eHades ngeke azalihlule. Haleluya bazalwane. Ngiyena ukuthi ukusho Jesu lapho lapho ko verse 18. Amen. 1 2 3 down the line, 5 verses later. Sikhanza Jesu sokuthi suka Sathane. Amen. Few verses ngale beka bekaphakeme Petro ambulelwe tinto. Amen. 5 verses down the line Petro so ungene Sathane etikwakhe. Haleluya. Ugitshelwe nguSathane Petro. Amen bazalwane. Wena inthando yaSathane akade nalokusokela inthando yaSathane. Yena uthi solo wenda lokukhombisa ukuthanza Jesu. Uthi ngeke kulunge kwenteke kuwe lokho Nkosi. Nakabatshela Jesu ukuthi ngawuhamba ngiyobulawa bese ngiyavuka emva kwamalanga lamathathu. Uthi eh eh Nkosi, uthi lithi live laNkulunkulu wambidela eceleni. Wathi Nkosi ngiyala ukuthi kwenteke kuwe lokho. Amen. Uthi Jesu suka Sathane. Ngithi bazalwane, ngithi ekuhambeni kwami nenkosi angifisi kulijwayela, angifisi nekuhamba ngemandla ayitolo ukuthi itolo ngibonakele ngigijima. Haleluya bazalwane. Kunemnanzi bazalwane livela bona nawutifakile latinto taNkulunkulu. The time uNkulunkulu akukhomba uze utivele uthi uyabona kunetinto latikhuluma komoya ongcwele. Kunana satisfaction leta nako lokho. Haleluya. And sithi jaja ngayo nangabe sesikhweshile. Haleluya. Whereby uva sekulula nje ukuthi utigcebeselele tinto taNkulunkulu, ungasabi nekuthuthumela ngetinto takhe. Haleluya. Bese uyabona ukuthi khona lokukhweshile noma kukhweshe mina endleleni. Haleluya. Noma moya ukhweshile kimi. Haleluya. Bese uyayilungisa indlela yakho. Amen bazalwane. Ngitawucela nje bazalwane sibuke ngafishane incwadi ngekubhala kwaJohane. Haleluya. Sitawufundza Johane chapter 9 sibuke verse 4 na 5 bese siyobuka Johane chapter 12 sibuke verse 35 wakhona. Amen. Johane chapter 9 verse 4 na 5. Kufanele sisebente imisebenti yalowo longitfumile. Kusesemini, buyeta busuku, lapho kuyawubate loyawuba nemandla ekusebenta. Ngisesekhona lapha emhlabeni, ngikukhanya kwemhlaba. Hallelujah. Johane chapter 12 verse 35 and 36. Jesu wabaphendvula watsi, Kukhanya kusetawuba nani kwesikhashana nje. Ngako hambani kusenekukhanya, kuze ningetikwehlelwa bumnyama. Ngobe lohamba akaboni lapho aya khona. Kholwani kukhanya nisenako, kuze nitewuba bantfwana bekukhanya. Amen. Sibongele ngaleli laNkulunkulu. Muhle Nkosi nakusihlwa egameni likaJesu. Livi lakho Nkosi liphilile Nkosi, lihlantekile Babe wetfu, phefumulelwe nguwe Mongcwele. Nanamuhla ebusuku uNkulunkulu siyabonga Nkosi, phindza Babe usihlomise ngale ndlela ukuthi asibe bantfwana bokukhanya, sihambe ekukhanyeni. Engakuthinte wena Nkulunkulu lohamba ekukhanyeni akakhutshwa. Babe wetfu lonemandla onke, simile Nkulunkulu, siyatitfoba phambi kwakho. Phakama tive temhlaba tikubone. Vakalisa Babe liphimbo lakho lotsite Babe tfohlota tihlahla temisedari. Babe wetfu longcwele ume nemntfwana wakho Nkosi, umbiyele ngetikhatsi tonkhe Nkosi. Sive wena Babe ukhuluma uphakathi kwakhe ngegama elihle likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Ithi lendzaba asisebenze kusakhanya. Haleluya. Ithi kufanele sisebenze imisebenzi yalowo longithumile kusesemini. Amen. Lamagama nanga bazalwane akhulunywa nguJesu. Haleluya. Lithi leli livi na uyiqala lapha kulo verse 1 lo chapter 9 lithi manje Jesu bekandlula wasobona umuntu loyimpumputhe. Amen. Lithi ke labafundi bakhe base bayabuta ukuthi kwaya ngani ukuthi nomfana impumputhe. Kungenxa yesono sakhe yini noma sebatali. Haleluya. Uyaphendula ke Jesu uthi akusiso sono sanoma engangibani. Haleluya. But lobo mpumputhe bakhe bentelwa ukuthi utawubonakaliswa inkhatimulo yaNkulunkulu. Haleluya. Ezakhuluma ke Jesu lawo magama so ufaka ke lendzaba lethi akusentshentwe kufanele kwentiwe lemisebenzi yaNkulunkulu kusakhanya. Haleluya. Kusesemini ngoba buyeta busuku lapha kuyawubade loyawuba nemandla ekusebenza uthi ke usesekhona lapha emhlabeni yena ukukhanya komhlaba. Amen bazalwane. Ngcine lomunye angatibuta ukuthi uthi Jesu akusentshede kukhanya usho ukuthini Jesu nakathi akusentshede kukhanya. Amen bazalwane, ngiyivile lendzaba ivelile ebufakazini. Haleluya. Uhambile nje ngibela kuyo gogo anti. Haleluya. Ivelile lendzaba yekukhanya. Haleluya. Uthi ke Jesu letinye taletinkinga letiba khona tentelwa ukuthi kutawubonakala lenkhatimulo yaNkulunkulu. Inkhatimulo yaNkulunkulu bazalwane ikukhanya kwayona. Haleluya. Lokusho ukuthini? Lokusho ukuthi ngalesinye isikhathi sitawukhandza timo letingasiko favorable. Haleluya. Tenteka ebantwini baNkulunkulu. Haleluya. Then kubhekeke ukuthi ke thina bese sesiveta inkhatimulo yaNkulunkulu kuleso simo. Haleluya. Then ke uthi ke noma kumele kwentiwe lokho asibe nesiciniseko ukuthi le misebenzi si ready kuyenta kusesemini kusakhanya because buyenta busuku. Haleluya. Uthi Jesu kufanele sisebenze. Haleluya. Akasho ukuthi ngiyacabanga ukuthi ngabe kube besingasebenza, uthi kufanele, losho ukuthi we must, kufanele sisebenze kukhanya. Haleluya bazalwane. Kune kuphuthuma kwetintfo kulendlela nambeka ngayo Jesu lena. Haleluya. Kune ukuthi asinasu waste lesikhathi lesinikwe sona sekukhanya sithi sikhona ukusebenza. Haleluya. Because nakanjani ubusuku buyeda. Haleluya. Akwendeki bazalwane ebusuku bukhohlwe kufika. Kukanye lapha khona bake bajonsa jonsa nakhona kwenteka ngathi kungefiki befika but bajonsa jonsa ngesikhathi kuliwa impi yaNkulunkulu. Haleluya. Whereby Moses abesetule entsabeni. Haleluya. Ithi livi laNkulunkulu sangedwa lesikhathi ukuthi ize inqobe lempi yaNkulunkulu kwakukhanya kuvunyelwa bumnyama ukuthi kusale kufika. Haleluya. We are certain ukuthi usuku buyeda noma kanjani. Therefore asisebenze nyalo kusakhanya. Haleluya bazalwane. Emphefumulweni wami kuvuka indzaba yelivi lelithi lelivi laNkulunkulu namuhla nasiliva namuhla. Letinhlitiyo asithambise namuhla because it's like uyati uNkulunkulu ukuthi after nakwengcala namuhla tawufika busuku. Kungenteka kulobusuku lobutawufika bazalwane litabe lingekho. Haleluya. Kungenteka kwendlula kwale namuhla itawundlula nalokukhanya. Singasakhona lokusebenza. Haleluya bazalwane. Kumcoka ke lokuthi tintfo sitente ngale urgency because sinikwe lithuba bazalwane. Amathuba ayahlelwa ahlelelwe bonke abantu haleluya. But ukuthi ke wentani ngalelithuba sekukuwe haleluya. Amen bazalwane. Uthi mawungcwele nje ntambama lamathuba lesinikwe wona asiwabambeni ngatimbili bazalwane. Haleluya. Haleluya. Kule ndzaba lasifundza khona sinaka ukuthi injongo yaJesu yokuphila lamhlabeni yayinye. Bekungukuthi ente inthando yababe lebekamthumile. Haleluya. And uthi kungcono ayende ngaleli thutshana lekukhanya because litakwendlula. Amen bazalwane. Lalendlula njani ke kuye Jesu lithuba. Jesu waphila sikhashana lesingaba about 3 and a half years emhlabeni and kwafika ukudlula kwakhe haleluya haleluya bazalwane lokusho ukuthini bazalwane lokusho ukuthi leli langa liyaphuma le day udalo haleluya likhanye likhanye kube sekuseni ezokhula kuba sekuseni kuba semini kuba senzambama haleluya liyashona the day kuthiwa umphefumulo wenyalo sowuphumile sowuhambile kusho kufika kwekuhlwa bazalwane haleluya noma ke labanye bethu kungenteka bangakuboni kufa amen but the day kubuya inkosi ithi imphefumulo sabela so uyawushiya lo mtimba ufika kwebusuku lokho haleluya bazalwane Ithi ke lenzaba asisebenzeni lo msebenzi waNkulunkulu kusakhanya singasimoshi isikhathi because isikhathi sifishane haleluya lilanga lingu 24 hours ngekwendalo yalamhlabeni haleluya bazalwane but lilanga uNkulunkulu siyati ukuthi liba tinkulungwane lene tinkulungwane tiyaguquka tibe nje lilanga linye haleluya bazalwane ngakho ke asingavumi kwendlulwa ngema opportunities Haleluya. Ekusebenza lo msebenzi waNkulunkulu. Because nangabe sekusayiniwe phansi ukuthi akho emalanga ayaphela mhla kabani. Ude indlela longaphindze wangede ngayo. Aphelile nje. Haleluya bazalwane. So ke kuyabita lokuthi sisebenze kusakhanya lisidla uNkulunkulu nasisebenza kukhanya ngeke size sikhutshwe nekukhutshwa tinyawo tethu. Haleluya bazalwane. Ngithini umlayeto wami webantfu labasha namhlanje mama ngithi bantfu labasha uNkulunkulu unikile lithuba sike sifakaze lana sibadzala lese sesinemalangana sihambile haleluya sakhona abazalwane nakimi emalangana ngihambile amen manje lo mtimba uyayengana haleluya ngafundiswa ke ngilesalukati nami kuba ngazuthi solo usete umuntu amen kanti namalanga sahambile nangathi ngiyalibala nje leminyaka Bhasobha tingavuka tonke letingalo netintwane nako konke haleluya bazalwane ngenteka futhi tiphindwe kabili haleluya ngithi bazalwane ngithi sike sifakaze la kini sithi ekuhambeni kwethu thina sikalithola ithuba lekuthi sibuphile busha bethu sesanyana naNkulunkulu haleluya then kunetintfo labe sesathane usi usi usihlupha ngako lawuthini usenema slaves uyasigcilata ngako ukuthi sidende hayi ngoba siyafuna haleluya but because sathane uyati ukuthi ngenxa yokusebenzisa nangila kufunako uphihlita ini elikusaseni lethu haleluya bazalwane nineke nilitholile lithuba ukuthi nithi nibancane ningaka abantu labasha ativete uNkulunkulu empilweni yenu amen bambana emathuba abantu labasha emathuba utawabambana wentani kokucala nje bazalwane bamba lithuba lekuthi nali lelivi liyefika la kuwe ufundwa lona onke lamalanga four times 3 or 4 times a week ufundwa lamathuba wena haleluya ufundwa lelivi laNkulunkulu libambe leli thuba lelo ungayendi inhlitiyo yakho ibe bukhulu nawuliva lelivi laNkulunkulu haleluya yenda lobudlelwane bakho naNkulunkulu kube lokhu strong haleluya because bazalwane kulukhuni ukuthi uyobakha lobudlelwane ngale so uke wabona nemhlaba athi umhlabeleli yeka kuhle bekumade ebusheni haleluya inhlitiyo isesethambile haleluya bazalwane ithi manje the time lenhlitiyo yakho isesengakathwali kakhulu kulula nalokumukela letindzaba taNkulunkulu lemithwalo yakho isesemincane haleluya libambe lelithuba bakhe lobudlelwane bakho naNkulunkulu busime bucine Hallelujah. Because once wabakha lo budlelwane utawukhona kumati uNkulunkulu ukuthi ungubani kuyakho impilo. Awunogcina ngakuva ngaNkulunkulu wabo Daniela, hallelujah. But utawuqala ukukhuluma ngaNkulunkulu lombone kuyakho impilo. Hallelujah. Kute umuntu lowakuphikisa ebufakazini lobufakazini lobenteke kuwe. Haleluya. Mawungabuta umpostoli Paul, umpostoli Paul akashunyayelwanga ngumuntu bazalwane, but washunyayelwa ngemazulu ucobo. That is why ekuhambeni kwakhe konke akazange sasweye, akazange sabe ngotholakala abhekane nale. Waze waba nesibindi ngisho sekurebuke aboPeter. Asabakhanza abasinaba kulabanye abantu bahambise kwabo. Waba nesibindi sekubatshela ukuthi akusiko ke lokho. Wendelani ukuthi nase ukulaba sokuyaguqula lokho kusho. Soyacompromise live laNkulunkulu. Because Paul abefucwa uthi ungufakazi walokwenteka empilweni yakhe. Haleluya bazalwane. Lobudlelwane lobakheka phakathi kwakhe naNkulunkulu bamenda wangabi lula kumsweya umsuse kule bekakholelwa kuko. Haleluya bazalwane. Uze uyakhuluma umpostoli Paul ukuthi kube bekuya ngami ngabe lo sengingathathi noma ke lo ngakashadi ngabe urimena anjalo because ukhathalela kwenkosi ngalala kushadwana ngakhona ugcinile umthwalo ukuthi ufuna ukhathalele kwalelo shade naye phinde uyokhathalela. Haleluya bazalwane. Uthi kube bekuya ngami ngabe lo sengashadi uyakuhlala angashadi, but ke lokho ngeke ngikusho ukuthi kungumthetho, ngawukusho lokwenteka kimi ngoba ngemphiwe lo musa ukuthi ngikhona kuwena ngihlale ngingenaye lengishade naye. Haleluya bazalwane. Ngithi ke bangcwele, ngithi sebenzisani lithuba abantu labasha, yakha lobudlelwane bakho naNkulunkulu buqine nyalo. Haleluya. So that lalishona leli langa kukhanzakale ukuthi sebusimile. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi budlelwane bakho kutawubita ukuthi amen. Kulesinye isikhathi imini yakho itawubita ukuthi ulungiselele ikusasa lakho. Haleluya. Ninikwe ithuba nje nyalo kwathiwa hambani esikolweni. Amen. Then nawutalithatha leli thuba ngatimbili ubeke esayidini konke lokunye lokungahambelani naNkulunkulu bese uyafocusa kunakulotshelwe kona ukuthi kulisasa kulikusasa lakho. Haleluya. Nakanjani lekusasa lakho litawukhanya. Amen bazalwane. Futhi ungakusita nalokubamba leli thuba lokuthi utisebenze letinto taNkulunkulu. Lithi leli live lasifundza khona asisebenze while it is still day. Haleluya. Sebenza letinto taNkulunkulu. Yekela lokuthi ungumuntu omusha utithole unesidunge. Lomunye utakusho athi mina ngide nalesikhathi ngiyabeva bayasho ukuthi akuthandazwa kuzilwa kufundwe live maye ngide lesikhathi bazalwane. uNkulunkulu akafuni lesi extra. Ufuna nje naso sisebenzisa kwenta la intsandvo yaSathane. Haleluya. Ufuna uconvert nje leso. Sale sibuya siba sekwenta yakhe intsandvo. Haleluya bazalwane. Whereby you have the whole time. Sekufuna nje kusoba uNkulunkulu. Amen. The moment ubhizi ngaleti nto naNkulunkulu, uNkulunkulu utakushape. Haleluya. uNkulunkulu utakufundzisa ukuthi yakho inkonzo yiphi. Haleluya. The moment you understand inkonzo yakho ukuthi okay, inkonzo yami ngule. The moment ungena kuyo uyisebenza, then God utawubese uyarealize yena ukuthi now soyamdzinga ke lo takusita laceleni. Haleluya. The moment senatana naNkulunkulu ukuthi ukubusise ngani wena. So utawani ukuthi nanase unikwa umsiti. Haleluya. Utawunikwa lokho ukucomplete ngenkonzo lo busy ngayo lo discover the moment u busy naNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Futhi the moment u busy ngale tinto taNkulunkulu, uNkulunkulu uba busy ngalokwakho. Amen. Ithi le live lakhe encwadini yami yaMatthew 6:33 lathi funani icala lombuso. Haleluya. Konke ke lolo lokunye kutawungededelwa lakini. Haleluya bazalwane. Indzaba yekuyawufuna injabulo evele bantu labasha ayikho. Kude injabulo longayithola kuSathane. Kude kwamahhala kuSathane. Haleluya. Futhi kude lokungiko kuSathane. Konke lanako uyakushugakhotha akwende kwangathi kungiko. Haleluya. Then ekugcineni kwako konke kutawuba nekukhala nekugedla kwamatini. Kucala lamhlabeni bazalwane. Ngaphandle kokuthi siyawuba nekukhala ngelanga lekwehlulela. Lamhlabeni. Ukunika injabulo Sathane yesikhashana. Akwende nje ukudada sijala kethu. Tonke letintombi lekukhona lamangweni. Damn. Hallelujah. The moment wena njalo utivulela umnyango lokuthi kuyeta kugula lokuthola leso simo leso. The moment wena njalo uvula umnyango wokuthi utawuthi uyongena emshadweni kukhala tinswane left right and center. Hallelujah. Udestroye umshado wakho lotawo kuyoba batetshula for the rest of your life. Amen. So uyamcala kuba nalokukhala negedla kwamatini usesenala. Amen bazalwane. Hallelujah. Asathi ke nalokuthi leli langa litawushona nini bazalwane. Afanani nalokuthi lakho lishona nini. Yes. Amen. Lalomunye kuthi sisabala ukuthi kuseseni 8 o'clock ekuseni ukhanze ekuseni uyanqamuka. Amen. Uke uthi le gogo andinakafakaza lana wathi lomunye uthi ngiyawukholwa nasekunjalo wathi ngani ukuthi lolu thwasa impilo utawendekani haleluya wathi ngani ukuthi ezophuma lana uma ubheke ekhaya kutakwendekani haleluya bazalwane awulati nalokuthi utawusithela ngabani isikhathi lakhiwa nguNkulunkulu kuphela that is why athi asisebenze-ke manje haleluya kusakhanya kusesemini haleluya bazalwane because asilati naleli langa lethu ukuthi litawuncamuka nini praise the lord haleluya bazalwane eh engcine lomunye umuntu uthi cha vele le nkonzo yanamuhla yalabasha ayimfake mina kakhulu haleluya akwendeke bazalwane livi laNkulunkulu liwele etindlebeni leti-wrong amen sonke isikhathi lisuke lilale ndlebe lelicondzene nayo haleluya bazalwane eh na na nawufunda incwadi ya ya Kolose chapter 4 haleluya kuna verse 5 na 6 amen ngicela senibuke bazalwane Kolose chapter 5 verse 5 na 6 Kolose chapter 4 verse 5 and 6 chapter Good, chapter 5. Oh, yes, manje chapter 4 verse 5 and 6 yes. Tiphatheni ngekuhlakanipha nanisemkhathini webantfu labangakholwa. Bambisisani isikhatsi niwasebenzise kahle ematfuba leninawo. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lithi manje asiphatheni ngekuhlakanipha emkhathini webantfu labangakholwa bese sibamba sibambisisa tikhatsi sisebenzise kahle lamathuba lesinikwa wona. Amen. Chubeka kancane make verse 6. Ukukhuluma kwenu akube nemusa ngaso sonke isikhathi. Nikunandzise njengoluswayi ekudleni. Khona nitekwati lenifanele kubaphendvula ngabo bantfu. Hallelujah. Lithi asiphathe kahle emkhathini walabangakholwa. Amen. Singayi ngekuthi engani vele bona baphila khona ladzakeni. Hallelujah. Lithi the time thina siphethe kahle lamkhathisini wabo then batawucala kunaka ukuthi yini lelehlukile ngalabantu. Hallelujah. Batawucala kulandzelela ukuthi what is it lelehlukile bangana intombazane nayo yehluke. Yini le bangana kumake nakwehluke kulabantu. Hallelujah bazalwane. Lithi ke asibambe lamathuba lango. The moment siphatha kahle babona lolu shintsho lolukithi noma ke lo mehluko lokithi kuvuleka ithuba lapho lokuthi asingenise le tindzaba sisebenze. Hallelujah. Ngoba umsebenzi wethu bazalwane ngiloyo. Amen. Sithe nakahamba Jesu wathi senginikile amandla kwako konke ngakho ke hambani nende bantu. Hallelujah. Babe balandzeli bami. Hallelujah bazalwane. So ke sonke njengoba silana siyaphila emkhathini wabantu labangakholwa. Hallelujah. Lithi leli livi asisebenze kusesemini. Lamathuba lesinikwe wona asiwasebenzise. Asikhulume ngaleti ndzaba kubantu. Hallelujah bazalwane. Wonke ke umuntu bazalwane bazalwane unikiwe umsebenzi lekumele awente. Haleluya. Uthi Jesu sifanele kusebenza. Haleluya. Losho ukuthi wonke umuntu ubitelwe ukuthi akasho Jesu ukuthi kumele ngisebenze, ukuthi kufanele sisebenze. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi ke bazalwane, lokusho ukuthi nawe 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 kunemsebenzi lonikwe wona ukuthi uwente. Haleluya. Kungaba kuhle eze uhamba naNkulunkulu kube ngumthandazo wakho ukuthi Nkosi ngikhombe. Ngikuphi la ufisa ukuthi ngibambe ngakhona. Haleluya bazalwane. Kunako konke sichubeke siwasebenzise lamathuba. Angibeke i-example bazalwane bese ngike ngayibeka ngekuthi sibonga-ke ekhaya. Siyakhulisa nathi tethu. Singalisebenzisi leli thuba lekuba bancane ukuthi usathemba konke lenkushoko, usathatha konke lenkushoko. Nanifaka leti sekelo nyalo sesengaka. Tawuthi sakhulile angasesuki kudo. Haleluya. Siyekele nje kube khona kwami mina ngedvana. Amen. Sangilahlekele emathuba. Hallelujah. Because the moment angena la teen stage, Sathane une une unebucili bakhe labendile bazalwane. The time abantu bethu bangena ku teen. Ufike afake tintfo letinengi engcondvweni. Haleluya. Abanike abanike isisekelo semhlabathi ukuthi abakhele khona. Haleluya. Whereby lo mntwana udibuka ukuthi yini ngathi angibukeki kahle. Amen. Bese kuyamgulisa lokho. Haleluya. Alose self esteem aphethwe kwathi ukuthi mina ngathi angisimuhle. Haleluya. Lomunye athi yini ngathi mina angikhoni uku-afforda lokhu affordwa bontsanga yami. Haleluya. Agule aguliswe ngiloko ukuthi angikhoni kufitha, angikhoni kufitha le standard sangamhlabeni bazalwane. Kungako ngithi sisekelo lesingumhlabathi. Because the moment bakhela lapho bayagula emoyeni baba nabo depression. Hallelujah. Kuqhamuka khona nalokuba rebellious. Alwe angekasho nekuthi ulwelani kangakani lwiswa nje ukuthi utiva ngathi akasimuhle. Amen. Uva ngathi labo ntsanga yakhe abamboni ukuthi muhle. By the time wena mntana usuke sowusitha lapho. Usuke angaseva lutho lokusho. Empeleni basuke sebati ukuthi bayati kunawe. Haleluya bazalwane. Whereby konke lokushoyo sebakuphikisa before akwena lokuqale according to task if they prove into lokushoyo. Haleluya. Amen bazalwane. Babufakazi bomama. Amen. Whereby ama teenagers ethu akubi lula kumentisa something nase ala kuthini than ngalesikhathi asemncane ase below ko 12. Haleluya. Wangalisebenzisi ke leli thuba ngale liyaphunyuka. Haleluya. Liyefika busuku ungabi ready wena. Amen bazalwane. Haleluya. So ke kwenta lenkonzo yekuhlanyela naku kwaNkulunkulu lapha empilweni tabo. Lo mntwana by the time afika kuthini nangabe atawube asimele wonke la nkulunkulu utabe sathi ukuthi I don't need approval yelive ukuthi ngitshele ukuthi ngimuhle noma nginjani. Mina ngiapprovelwa uNkulunkulu tintfo tami. Haleluya. uNkulunkulu uthi te mina ngiyi-image yakhe ngifute yena. Haleluya. Lelivi ngilo lelitamenta atati ukuthi akukafanele ukuthi atikhandze aphila njengesihlupheka emphefumulweni wakhe but atethembe ukuthi ngiyi-giant. Haleluya. uNkulunkulu uthi te nangikuye mina ngifana nemcibisholo esandleni selichawe. Haleluya bazalwane. Haleluya. Emathuba asendlula sonke bazalwane singakawasebenzisi. Haleluya. Leli langa lisinyamalalela sonke. Ngaphandle kwaleli liyawunyamalala ngekuthi uze uthole kufa ungakatani naNkulunkulu. Kunalanga nje lanyamalala nje siselamhlabeni. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi leli langa lingabe lisho busha bakho ngeke ngareference ngathi kunanamhlabeleli lothi yeka busha busha bekumade eh, buhle bekumade ebusheni haleluya bazalwane whereby la usemusha usakhona kutena tonke tintfo amen udlale wena ngaleli thuba wenze lenze lelanga ufike ebusuku kanti ebusuku bakho busho ukuguqa Amen. Lapho sowufisa ukuthi ngiyafisa ukuthi nalo ngangiyahamba ngiyeta inkonzweni letikuphi kuphi bathathe emadolo no awuyi lapho. Amen. Yendlulile lobusha bakho. Busha bakho ngalesikhathi usakhona nekuthatha lelivi utifundzele. Haleluya. Uyekele bendlule lobusha bakho whereby utawufika esikhathini sewuyafisa kuliva kuthi but sekubita uzuyocela umuntu atokufundzela. Yengcile. Lelanga bafika busuku ungabi ready. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi lokuhamba kwaleli langa tawukusho kuphila kwakho nje emtimbeni. Amen. Lamalanga sathane ucitsile tinhlobonhlobo tegula bazalwane. Haleluya. Letinye sitiva kulamalanga sekuexista kugula lokunje. Amen bazalwane. Uyekele ke wena kulungisa ngalesikhathi usaphila. Kuze kukutume kugula kushona kwakho kwelanga kube kugula leso takubanga ukuthi ume ndzawonye. Cela ushaye stroke ungasakhoni nekwentana. Haleluya. Ulangatelele ukuthi maye ngiyafisa kube ngalidla ngalesikhathi kusesemini. Nyalo ngamkhuluma lona nakulesimo lembuso. Haleluya bazalwane. Ukukhanze kuhlwa ungakasebenzi. Amen. Kulesinye isikhathi leli langa lisho nayi chance yokuthi livi laNkulunkulu lisashunyayelwa. Amen bazalwane. Livi laNkulunkulu lisashunyayelwa kusenteka lifike etindlebeni takhe bazalwane. Kulamanye amave sekucalile kuthi webhayi ukhuluma ngaNkulunkulu ushaywe straight uthathe ufake ejele kuthiwa ungabafundi ngenkhani bantu lento yakho. Haleluya bazalwane. Kubo Italy sekulicala Ukhuluma ngenkolo yakho yobuKristu kulomunye umuntu kuthiwa uyamhlukubetha. Haleluya. Uyiyekele wena sathi ukuthi sawufika nini lapha lesikwatiko ukuthi very soon it's gonna be one world. Phathwa umthetho munye lokwentiwe ngale kwentiwe nangala. Nalakithi bazalwane sivile ephepheni lakuthanda bekuphume ukuthi labatoyitoyako tisebenti tase taselimgomgwini tiyatoyitoya tithi manje letinye taletintfo letikhala ngato ukuthi bayabathandazisa nakutawucala imihlangano babafaka inkolo yabo ngenkani. Haleluya bazalwane. Lokhu sebaqalile bayalimela ukuthi asifuni kuyiva le nkolo yethu. Kusho ukuthi Sathane seyindlela yakhe yokuswitcha off letikhala noma ke letimbongi tekuchitheka kwelivi laNkulunkulu. Uthi umuntu uyalati wena ukuthi litawuba free kuze kube nini. Nawuliyekela nyalo. Are you aware ukuthi litawuba free kuze kube nini? Because kushona kwelanga lokunye kutaba kushona kokuthi awusavumelekanga ukukhuluma ngaNkulunkulu. Umfise kuva ngayo ukhamze kusekuvaliwe. Sathi iwe kude lokho ukhuluma ngoNkulunkulu ngoba ukhuluma ngoNkulunkulu siyakubopha noma siyakubulala. Haleluya bazalwane. Lingashona ilanga lishone ngendlela yokuthi liyavalwa naleli va usalitholi leli thuba lekuphenduka because udlale wangasebenzi isikhathi sisekhona. Haleluya bazalwane. Kule misebenzi ke le lasithuma yona Jesu ngisho ngathi the main one Uthi ke asihambe siyo reproduce. Haleluya. Asihambe siyo siyawutalana sanze. Angisho mina lokutalana ukuthi sikhiphe umntwana. Haleluya. Ngisho nakithi uthi ke asitalane sanze. Le le command leyo beyisho ukutalana kwa spiritual. Haleluya. Uthi njengoba uNkulunkulu akhe lo muntu waba munye. Haleluya. Wamlamisa ngaEva munye. Haleluya. Then lalabanye labatawuphuma lakubo abaphume babe nalobu uNkulunkulu lebekafakile uNkulunkulu kulaba labadala. Uthi asitalane sandze then kusho ukuthi asilandzane lekufeni kwaphakade sitshelane letindzaba letimnandzi sithe sitongena sitokwanza singumtimba waKristu. Amen. Uthi kumbuto nangabe wena ngeke ke usebenze lo msebenzi usakhanya khulume ngaletindzaba taNkulunkulu ufakaze kuloNkulunkulu uyamati yini lo muntu lebe kumele umfakaze lethi utawuhamba nini yena amen basofa sowutshelile moya ukuthi nangiyamake nanguya lo lapha kuyabita ukuthi uyomfakazela ngami uthi hayi ndawo buya ngizatawulungisa sikhathi ngizatawuqale ngilungise amen noma ngawuya leliviki lelitako 1 2 3 uvuka uthi uhambile Awakhulumi lutho uyekele ngalesikhathi kusemini wangasho lutho laze lamshonela yena. Amen bazalwane. Nakathi Jesu ufanele sisebenze lo msebenzi wababe kusesemini usho ukuthi sonke bazalwane. Uthi asiwabambe lamathuba. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi siba siba nekutililela ukuthi mina nginemahloni amen sithi lesinye sikhulume nangabe uthi unemahloni nekukhuluma lelivi laNkulunkulu noma ngetindzaba taNkulunkulu kuya ngana ubi nemahloni ekutshela umuntu ukuthi phuma kule ndlu leyo sekunemlilo uyasha kuya ngana ubi nemahloni ukuthi baleka nayo ngenyoka itabulungu Uba ke mahloni eku eku ekumsindzisa umuntu etintweni letinjalo. But unemahloni ekumsindzisa ke nyalo ekufeni kwangunaphakathi unemahloni. Awukhona ukumtshela ukuthi baleka kunekufa kwangunaphakadze lokutako. Kungcono lokwalamhlabeni kwesikhashana. Haleluya. Lelo mtako kwa forever uyesaba wena kumvusa lolele endlini leshaya ukuthi baleka nangomlilo. But laka physical uyakhona uzosukume phasi uyele kakhe uyowucima lo mlilo umdonsele impahla kuphumele ngaphandle but kunawo umlilo wakamoya awukhona nemahloko haleluya bazalwane lithi asisebenze kusakhanya amen ngoba kube kube bazalwane Labaningi bathi khalile ngithi angikhoni ukwenta lokhu, angikhoni ukwenta lokhu. Bazalwane nangabe uyakhona ukukhuluma ekhaya ucoce tindzaba. Livi laNkulunkulu uyakhona kulaba. Mina bazalwane angisiye umshumayeli. Amen. Angizange sengiyofundzela ukukhuluma ngaNkulunkulu. Angisiso futhi nesikhulumo. But ngikhuluma naku lenguve akusho leso sikhathi uNkulunkulu kimi. Haleluya ngishere kona. Ngikhulume nokuthi kimi ngimkhanze angibani athini. Amen bazalwane. Angisiye umshumayeli angisiye umfundisi. Praise God. Lokho ukuthi sonke singayenda lenkonzo bazalwane. Kube nje bekungathiwa njengoba uthi wena ukwati nekushumayela labanye bethu bazona ngisho emakhaya asikhulumi ngaleti ndzaba kulabantwana haleluya njengoba ke ungadi nalokuthi lilanga lakho liyawusithela nini mawube uma ngabe bowungatshelwa kuthiwe uyafa asenibekise 2 weeks time kutshelwe nje uphinde ukuthi esaka kuthiwe Eh ngincane kuhlingiloza ezulwini Dr. Silalela ke ngimse eh, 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 enkosini Hezekiya utshele ukuthi wena ke uyafa. Amen. Amen. Utakufa in 2 weeks time. Uyadaba phela wena letindzaba utsheliwe ngato. Wati kahle ukuthi emva kwekufa kudala. Usho ukuthi ngeke ubatshele abantu bakho ngaletindzaba. Ngeke ufune kushaya ligoli lekugcina ukuthi angimane ngithi kufika lo 2 weeks bamane babe baphendukile. Ngeke ushumayele kwangathi uyahlala. Amen bazalwane. Iqiniso lithi you can do that. Ungakwenda because ungabe sokubona ukuthi liyashona vele. Nakuloko usola ukuthi wena ukukhona. That day ungakhona. Amen bazalwane. Ungakhoneli ukuthi wendela labantu abakho kuphela. Ukukhonela ukuthi liyabuya lonke leli livi lebelisolo likhulunywa. Amen. Sekuyasho ukuthi ngale kunemigceke ngale. Amen. Kuthiwa yonke le misebenzi lesiyendile la mhlabeni iyawuhlolwa ngemlilo. Ithi manje wonke umuntu unikiwe lesisekelo ukuthi akakhe la ikwazi. But ukuthi wakhela ngani la kuso, it's up to you. Haleluya bazalwane. Lithi iyabe seyihlolwa ngemlilo lemsebenzi. Yalabanye iyawusha iphele nya. Amen. Haleluya bazalwane. Lithi ke laba laba lengeke iphele nayishabo bayobe sebanikwe imichele. Amen. Hlupheka emhlabeni uzohlupheka nangale because labanye labathwele imichele kusho ukuthi automatically sekunalabangcono kunabo kunawe ngakho. Noma utabungenile but Tawufana nesihlupheki ngalamhlabeni. Haleluya bazalwane. Kanti sonke sinikiwe lelithuba. Kwathiwa asisebenze. Akunenzaba ukuthi usebenzani. Amen. Nawubitelwe inkonzo yokuthandaza, sebenza khona lapho usebenze ngekwethembeka nangebungcwele. Amen. Nakuthiwe inkonzo yehlabela, hlabela ngekwethembeka nangebungcwele. Nakuthiwe bani asha, asharisha ngekwethembeka nangebungcwele. Ungathi ungasha ngala ube nesimo whereby awufisi bazalwane bakho babone because uyathi ukuthi inyawo tiyaphambana. Haleluya bazalwane. Letinto leti bazalwane takamoya. Amen. Nangabe unemoya Oh Jesus, la unemoya angibekise ngemoya webuphili. Amen. Nomlomosha, nomlomdzala, la unemoya webuphili ubuye utoseva la enkonzweni ngoba thina sathi kuthi usakubona usho ukuthi usindisiwe and siyakuva uyafakaza sho ukuthi livi lakuwe likhona. Thina ngeke sikhona vele kuyokuhlola. Amen. But mongcwele waNkulunkulu uyakwati. Haleluya. Thina nasifunda last week kwathiwa inkosi yabadi laba baba. Haleluya. Then ke ngalesikhathi wena uphila lokuthu time. Haleluya. Uthi ngala u green nawufika ngala uba black. The moment sowubuyela sonweni kufanele ukuthi ube green. Lo moya wakho wekuba black usuke usekhona la kuwe. Amen. Lokwenteka uyawuchitha bonke labazalwane. Mm. Haleluya. Takugcina kumangalisa kutholakala libandla lethu kulibandla nje lekuphingi. Mm. Kanye nguwe ubhizi uthela. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya. Bengishito ke lokuthi Emalanga ethu akalingani. Kungenteka nalomunye ukuthi lifisha. Haleluya. Futhi ke labanye kusebenza kwabo bayaqala kahle nakusa. Haleluya. Kusa kwethu bazalwane kukabili. Kunekusa kokuthi uyadalwa ufika lamhlabeni. Amen. Kunekusa kokuthi uqala ngene ekukhanyeni usho ukuthi watana nenkosi uqala kwatana nenkosi kusa lokho because bowusekumnyameni sowungena ekukhanyeni haleluya bazalwane then uthi ke nawungena nakukhanyeni lokuphenduka fanele lendlela yakho ngithi hambe ize iyophela le day kuthiwa wena uyandlula lamhlabeni amen but ube nayo lenshisekelo ngalesikhathi usashiswa ngunalive lelifikile lithi live laNkulunkulu Inhlanyelo yakwele e, e, edwaleni, mhlabashananeni lomncane lobo usedwaleni. Lithi manje yashesha chuma nenhlanyelo leyo. Amen. Speed yabimile letingakamili leti. Because lo mhlabashana wawumncane. Shotha penetrate lula lembanze. Speed yabe ivanga seku right lenhlanyelo yachuma and speed yabuna. Hallelujah. Then labanye bethu bayimukele lokusa but immediately kusesekuseni lelanga labo kusesekuseni balotha. Amen. Nawufunda incwadi ya ya Hosea chapter 6 kuze verse 4. Amen. Uthi ngingentani ngawe Ephraim? Ngingentani ngawe Juda? Luthando lwenu lufanana nenkungu yasekuseni. Lunjengemadolo asekuseni lanyamalalako. Amen. Ngumsebenzi lona wekuthanda. Thite uNkulunkulu uthanda nani. Wathi asithande titha tethu. Amen. Then uthi ke lana ujajabo Ephraim naJuda uthi eja yini nje lengingayenta ngani ngoba nina kungithanda kwenu kwa 2 minutes kwasekuseni nje kuphela nakuvela ilanga kuyashabalala nje ngemadolo. Haleluya bazalwane. Labanye bethu bathi lena bafika la kukhanyeni badalwa kusa bangena basebenza kwaba kusebenza kwa 2 hours kwaphola. Haleluya. Bagcine basivuvu. Athi ke uNkulunkulu nangabe usowusivuvu ngiyakuhlanda la mlonyeni wami mina ngifuna umfloshisako noma lobanzako. Haleluya bazalwane. Amen. Kwangathi emphefumulweni wethu bangcwele singalibambisisa isikhathi. Amen. Siyanaka ukuthi enkonzweni yaJesu bazalwane kulo 3 years lapho lamsebenzile Jesu lamhlabeni kwakuba nesikhathi whereby abeza tholakale angadli nekudla abhizi asebenza because abe athi konke la thuna wena kufuna ahambe akwendile. Amen. Bekazama angadli ngisho kudla. Haleluya bazalwane. Ku John chapter 4 ku verse 34 na 35 uthi mina kudla kwami wena ngithanda uNkulunkulu. Haleluya. Lokho ukuthi bekafika esigabeni sokuthi akasanandzaba nalo physical body because uphokophelele ukuthi akasebenze lingashona. Amen bazalwane. Lithi ke nasisebenza kusemini angeke siqhutshwe, angeke siwe ngoba kunalokukhanya. Kukhanya kwethu nguphi ke bazalwane? NguKristu. Haleluya ngoba konke lesikwendako ufuna sikwende sikuKristu. Kuyafuna ke futhi sisinake ukuthi ezisebenza it's not like umuntu aba smooth nje. Amen. Taba ne opposition leningi. Haleluya. Ungathi sokutenda ngcono sokuthandaza umthandazo lomuthi utenda ngcono. Yena la sonke somnikela kakhulu utshalo ngcono. Amen bazalwane. Sesiniwe ubufakazi bakhe. Yonke lamalanga nje kufakaza yena. Amen. Opposition yaba khona bazalwane. Akubi smooth nakuJesu yayikhona. Abesebela ikhona le opposition. Amen. Haleluya bazalwane. Kwangazuthi ngamunye nangamunye emphefumulweni wakhe kungaba nalokulangadelela ukuthi Nkosi sekusile angisebenze ngithi sengisebenzile nale msebenzi nakufika isikhathi sekuthi ihlolwe ayimane ithi mayihlolwa ungashi. Haleluya. Ungashi uphele. Haleluya bazalwane. Ungashi uphele lo msebenzi wakho kuze nami ngitawumekela lo mchele ngale. Amen.